بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبه نستعين وعليه التكلان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Жакъа бицине бокьун буго нилъер шазилия тӀарикъаталъул лъабабилеб бутӀа буго зикру, ла илагьа иллаллагьин абураб. Гьеб зикруялъул хӀакъалъулъ, гьелъул хиралъиги, гьелъул магӀнаги, гьеб бачунеб тӀадаб къагӀидаги, гьелда тӀасан дагьаб кӀалъазе бокьун жакъа. Гьелъул хиралъиялъул бицунаго тӀоцебесеб бакӀ ккола, ла илагьа иллаллагьин абурав чи, гьев капурав чи вукӀанани, гьев чи рикӀкӀуна бусурманлъун гьеб рагӀи абиялдалъун. Загьиралда мацӀалъ гьес гьеб абунани, ракӀалъ абичӀого, мацӀалъ абиялдалъун гьесул черх цӀунула, гьесул биги цӀунула, гьесул боцӀи-малги цӀунула. Кин цӀунулеб? Мисалалъе, гъазаваталде ине ругонани, дов капурзабазул цояс абунани, ла илагьа иллаллагьин абун, дов чи чӀвазе гьечӀо. Дов чиясул боцӀи бахъизе гьечӀо, магьа, гьединаб дов чи цӀунулевлъун лъугьана. РакӀалъ абичӀонигиха. Нилъер аварагас цебе ккараб жо буго гьеб аварагасул заманалъ. Гъазаваталда цо чи чӀвараб мехалъ, гьаниб абунги букӀун, асаз гӀайиб гьабураб дов чӀварав чиясда, щай цо чӀварав ла илагьа иллаллагь абун гурин абун. Гьеб гъосе гъоз жинер хвалчакьа хӀинкъун абун абун синдас. Гьеб гьа букӀаниги гьасцинги асхӀабзабаз рокъор щван бицун аварагасда, валлагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Расулуллагь гьавин, ла илагьа иллаллагь абуни чӀван гьав чияс гъов капурвин абун. Гьеб гьа аварагас гьасан абун цин гъосда, щай дуца чӀваравин? Валлагь, жиндир хвалчакьа хӀинкъун абун чӀван абуни гъосда, ла илагьа иллаллагь абун цинги аварагас. Дуда щиб гьасул ракӀалъ щиб абун цин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дуца гъосул ракӀ хвахьанищин, жаниб уже бихьанищин дуда? Гьединцинги мацӀалъ абунигицин гьагъал хӀасил калам гьеб цӀуналлъун ккола. РакӀ-ракӀалъ гьеб абурав чи, аварагасул хӀадис буго, ракӀ-ракӀалъ унго-унго гьеб абурав чи алжаналъ лъугьин абураб. Аварагасул хӀадис буго. Гьанчи гӀумрулъул ахиралда цо аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго: «Иннамал аъмалу би хаватимигьа», – ин абураб. ГӀамалазул хал гьабулего буго, ахиразухъ балагьунин абураб. ГӀумрулъул ахиралда кканани ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи ахирисеб каламлъун, гьев чи витӀун кканин абун хӀукму гьабизе бегьула. Дов унтарав чиясда ин абун буго, ракӀалде щвезе бейин, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьин абураб рагӀаби. Гьанчи дуца абейин абугейин абун буго. Щайгурелъул гъос абейин абуни, абиларин абизеги бегьулелъул. Гьеб гьаб куфрулъ кколцинги. Гьединцинги гъоб цӀакъ хӀинкъараб бакӀ буго гьеб, кутакалда хӀинкъараб бакӀ. Гьединцинги досда ракӀалде щвезе, нилъецаго цо абун гӀадин, цо гьагъадин ишараялда гьеб гъосда ракӀалде щвезе бин абун буго. Гьанчи дов унтарав чияс, захӀматги унтун чияс, ла илагьа иллаллагьин абун гури, амма жеги хвечӀо, жеги чӀаго вуго. Гьанчи гьав цӀун хӀункӀине къараб буго. ТӀокӀаб калам тӀаде абичӀого, гьа рагӀаби ахиралъун хутӀизе. Цоги рагӀи абичӀого. Гьанчи абизе ккани цоги рагӀаби, гъол рагӀаби хадубги абили гьас ла илагьа иллаллагьин абун. Цоги рагӀи абизе кканани, цо кин ккан рагӀи абизе ккани хав, цо жинда тӀаде вачӀар чи вугонани, гьикъ бакъизе, унтарчиясул рачӀунелъул. Гьединанцинги батӀа-батӀаб рагӀи абизе кканани, щиб рагӀи хадубги абила ла илагьа иллаллагьин абун. Щибизе? Ахирисеб калам жиндир гьаб букӀине. Гьедин къиматаб жо буго гьеб ла илагьа иллаллагь абураб рагӀи. Гьанчи гьадинги буго. Мисал, цо чи я как бачӀо, я кӀал кквечӀо, я закат бахъичӀо, я хӀеж борхичӀо, я шагьадат битӀичӀо, шагьадат битӀана, цохӀо шагьадат битӀана. Гьагъа Аллагь цо вугин абураб ракӀ чӀана. ГӀумру жаниб бегьулареб щиб жо гьабизе гьабуна. Бегьулареб щиб жо гьабизе гьабуна. ТӀадаб жо гьабичӀо цохӀониги, бегьулареб щиб гьабун цохӀо хучӀого. Ширк туматӀияб. Амма Аллагь вуго рекӀелъ. Гьев чи ккезе вуха, анчи Аллагьасе кодов вухесул хӀалтӀи. Вокьани Аллагьас аслугьина. Вокьани Аллагьас гӀадлуялъун ва жужахӀалъув ккезевила. Амма гӀадлуялдалъун жужахӀалъув ккезавуниги, гьагъав чи жиндир рекӀелъ Аллагь цо вугин абураб жо рекӀелъ бугев чи ахиркъадги жужахӀалъув хутӀизе гьечӀо. Цо къо бачӀине буго гьев чи жужахӀалдаса къватӀив вачунев. гьевги алжаналъув вачуна. Хадуса хутӀараб цинги абадиялъул абадиялъ гъов вукӀине алжаналда. ГӀицӀа рекӀелъ Аллагьин вугин абураб, хӀакъ вугин абураб цо жо букӀиналъул. ГьедигӀан гучаб жо буго ла илагьа иллаллагьин абураб жо. Гьанже магӀна гьабилин. Ла, гӀараб мацӀалъ буссинабуни, гьелъул магӀна буго гьечӀойин абураб. Илагьа, жиндие лагълъи гьабулеб жо. Гьанже нилъер гьаниб щибаб заманалъул жинди-жиндир проблемаби абураб гьанже гӀурус мацӀалда рукӀунаха. Нилъер проблема гьечӀо цо кӀудияб. Нилъеда цере я дол хъанчал гьечӀо, нилъеда рихьичӀо. Я цинги дол гачил гьарурал рукӀа, ганчӀил гьарурал рукӀа. Дол тӀа-тӀал хъанчал гьанже кино рихьун нилъеда, цо аварагасул заманалъ бахъараб кино бугони, дол кино рихьун нилъеда ва тӀа-тӀал тухумазул жеж рукӀарал, цо суратал гьарун рукӀунан, цӀулал букӀаниги, мазин гачил букӀаниги, ганчӀил букӀаниги, керамикалъул букӀаниги, шагӀил букӀаниги, цо щин мах, бронза, биун тӀун букӀаниги, батӀа-батӀа сурат, гъо букӀа дуе цо хӀайваналъул сурат, гъо букӀа дуе инсанасул сурат, гьеб батӀа-батӀа сурат цӀалаги рукӀун цогидалъун, Латин, ГӀуззатин, гьеб батӀа цӀал рукӀун гьалъун. Гьеб гьагъадин рукӀун цинги, гьагъалда къелолъун цинги, цере къелолъун цинги гъол. Гьанчи гьазе лагълъи гьабулаан цинги гъол. Гъозул пикру букӀараб, гъозул рекӀел чӀей букӀараб, жидеца гьел рази гьарунанин, жидей цӀад байзе бугин, жидер хур бачӀине бугин, кваназе хер бижизе бугин. Гьагъадин цо гӀантал, гӀадала цо гьагъадинал пикрал букӀунас гьел чагӀазухъа. Гьеб гьедин жиндие лагълъи гьабулеб жо цинги илагьин абуралъул магӀна. Гьанже гъудас хадуб цинги цоги шагӀир рукӀарал цӀадуе лагълъи гьабулел, цоги шагӀир рукӀарал бакъуе, моцӀруе лагълъи гьабулел. Гьанже нилъер исламияб дин бачӀана, нилъер авараг вачӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ла илагьа, гьечӀо илагьин абун, иллаллагь, цохӀо Аллагь гуревин абун. Гьеле гьелъул магӀна. ГьечӀо щибниги жиндие лагълъи гьабулеб жо, цохӀо Аллагь гурев. Гьеб гьелъул магӀна. Гьанже гьеб Аллагь рехсей букӀуна мацӀалдалъунги, ракӀалдалъунги, пикруялдалъунги. МацӀалдалъун Аллагь рехсей щибха кколеб? Гьагъа нилъеца шаригӀат тӀарикъаталда гьабулеб, вирд гьабулеб къагӀидаха. Гьанчи абизе мацӀалдалъун рехсей буго, астагъфируллагьин абиги, салат битӀиги, амма хас гьабун ла илагьа иллаллагьин абиги. Дозда абула истигъфар салатин абун, гьалда абула зикруин абун. Амма зикрулъул буго кӀиго магӀна. Цо буго гӀаммаб магӀна, цо буго хасаб магӀна. ГӀаммаб магӀна кин ричӀчӀулеб? Аллагь расул чийин абула, гӀаммаб магӀна босанани, Къуръан цӀалулев чиги Аллагь расул чи вуго. Аварагасул хӀадис бицунев чиги Аллагь расул чи вуго. Аварагасул гӀумрулъул хӀакъалъулъ бицунев вугев чи Аллагь расул чи вуго. Цоги щиб, вагӀза-хабар гьабулев чиги Аллагь расул чи вуго. Исламияб диналъул дарс кьолев чиги Аллагь расул чи вуго. Гьелъул дарсихъ гӀенеккунги Аллагь расул вуго. Цо Аллагьас гьабейин абураб жо гьабулев чиги Аллагь расул вуго. Аллагьас гьабугин абураб жо Аллагьас толев чиги Аллагь расул вуго. Валлагь, киб адаги, киб адаги, киб адаги, Аллагь ракӀалда вугес нахъе гьеб Аллагь рехсей буго. Нилъер кӀудияв устар ЧӀикӀаса СагӀид-афандияс, къуддасаллагьу сиррагьу, абула, нуж рукӀинила нужего хӀалтӀи гьабулел, нуж рукӀинила гӀадамазда кӀалъалел, нуж рукӀинила руччабазда русун абуна квен гьавулел, лъим босулел, гьаб доб бухьинал жидерго хӀалтӀи гьавулел, амма ракӀ Аллагьасда хурхун бугонани, гьеле Аллагь рехсей бугилеб жо, гьеб зикру бугилеб. Инав. Гьединан цинги, доб гӀамма магӀна босани, гӀемераб жо ккола дир кьобе, цӀа гӀемераб жо ккола. Хасса магӀна босани, гьаб Аллагь рехсей ккола, цинги, тӀадчӀун Аллагь рехсей ккола цинги. Гьеб Аллагь рехсей букӀун цинги, батӀа-батӀа гьебгиха. Цалъи гьаниб буго нилъер шадиб тӀарикъаталда ла илагьа иллаллагьин абураб Аллагь рехсей. Гьанчи нахъа бачӀун цинги, Накъшбанди тӀарикъаталда Аллагь, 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 Аллагь рехсей бачӀун нахъа. Гьаб батӀа-батӀа къагӀидалъул буго Аллагь рехсей. Гьанчи гьеб буго нилъер мацӀалдалъун Аллагь рехсей буго нилъер бицаначлъи. МацӀалдалъун Аллагь рехсейги букӀуна батӀа-батӀаяб. Кин батӀаяб гьеб букӀунеб? КӀиго батӀаяб букӀуна. Цо букӀуна гъафлаталда Аллагь рехсей мацӀалъ. Цоги букӀуна Аллагь рекӀелъ чӀун мацӀалъ Аллагь рехсей. Гъафлаталда кин букӀунеб? Гьас абулеб буго: «Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь», – абун. Амма ракӀ буго, доба кинниги цо жиндирго ин цебе кколеб хӀалтӀудениги, цо гӀадамал кӀал гаргадилиниги, масалан, цоги, цо кин батӀа пикраб руго рекӀелъ. Вирд гьавулеги вуго, чӀуму сверулеги вуго, амма рекӀелъ совсем батӀа жоги буго. Аллагь рекӀелъ гьечӀо. Гьеб Аллагь рехсей бугеб мисаллъа. МацӀалъа сверулев гъосул. Гьанчи цоги кин вугоцинги? КӀел буго, мацӀалъги рехсолев вуго, ракӀалдаги Аллагь вуго. Гьас рехсолев вуго хӀузургун, хӀузургун. Доб гъафлатгун рехсолев вукӀана. Гьаб хӀузургун рехсолев вуго. ХӀузурун сунда абулеб? ХӀузурун абула Аллагь рекӀелъ вукӀиналда. Гьанчи кинха гьеб босилцинги, кинаб къадру бугеб, кинаб къимат кьолцинги гьеб кӀияб Аллагь рехсеялъе? Мисалалъе босани, Аллагь рехсечӀого вукӀи, цо жо буго ханлъир, мацӀалъ Аллагь рехсей, Аллагь ракӀалде гьечӀого. Цоги жо буго Аллагь ракӀалде вукӀун. Амма лъалеб босилин, цоги лъалеб босилин. Щиб абунани, Аллагь рехсолего гьечӀо. ЧӀумаги гьечӀо кодор, Аллагь рехсолги гьечӀо. РекӀелъги Аллагь гьечӀо. Гьагъадин Аллагь рехсолел гьечӀо чияс данде ккун, Аллагь рехсолев чи, мацӀалъ гъафлаталда рехсолев вукӀаниги, рекӀелъ батӀаяб жо ккун рехсолев вукӀаниги, гьав чи лъикӀав вуго досдаса. Щай? Гьанчи рехсечӀони гьас цоги цо гьамехсан рехсела. Гьанчи ракӀалде ккечӀони Аллагь цо гьамал ккел. Вот цо мехалниги цо ла илагьа иллаллагь абулаго, я, щиб дица абулев вугин абун пикру гьанчӀ букӀинаро. Гьеб мехални цо гьоркьо-гьоркьониги Аллагь рехсечӀо, Аллагь рекӀелъ рехичӀо вукӀинаро. Гьединанцинги Аллагьго рехсоларо чиясдаса гъафлаталда рехсолев букӀаниги, Аллагь рехсолев чи лъикӀав вуго. Гьадинаб гъо тӀехьада. Гъафлатилха, Аллагьасдаса гъафлат бугила рехсолев чиясул, амма Аллагь рехсолев чиясул Аллагьасдасаги зикрудасаги гъафлат бугила. Гъо ишун квеша бугила доб, инав. Гьеб буго мацӀалъ Аллагь рехсеялъул рукӀунел тӀатӀал даражаби. Амма цинги-ха мацӀалъги, мацӀалда рекъон ракӀалъги Аллагь рехсолев вугонани, гьеб буго цин ишун цебе ццараб буго гьеб. Ишун Аллагьасде гьев чи гӀагар гьавулев буго гьеб. Гьелъул хӀакъалъулъ гьес нахъ бицина, кигӀан-кигӀан кӀудияб къиматияб, кинаб даража гьелъул бугебали. Гьанчи кӀиабилеб Аллагь рехсей буго ракӀалдалъун. Гьаниб мацӀ хӀалтӀуларо. Гьаб дол тӀарикъаталъул, Накъшбанди тӀарикъат бачараб мехалъ, цо заман йихьула рекӀел зикру кьола. Дошал абулцинги мацӀ кӀалалъ бутӀа гьечӀин абула, цӀум букӀинин. ГӀицӀа пикруялдалъун ракӀалъ бачун зикру бугин гьабин абун. Дол чагӀацинги гьа ракӀалдалъун бачунцинги зикру. Аллагь, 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 ан рехсола, ракӀалдалъун. Гьаб эхедегӀанаб бугоха мацӀалъ рехиялдаса, эхедегӀанаб буго. Гьанчи гьединго буго рухӀалъ рехсейги, сирру, хафи, ахфа, нодой, жасадин рукӀунцинги дурал нахъа, долцинги цохӀо кьер жал руго гъол. Гьеб гьа, долгицинги, гьаниб лъида бихьулеб гьаб бакӀалдасан ругел бутӀаби гуро гъол. Гъолго гӀаламул амрин абун букӀун цоги, лъица бихьа бицун букӀана, кӀиго букӀунин гьаб гӀаламин абун. Аллагьас бижараб дуниял кӀиго бутӀа бугин абун. Цо бугин гӀаламул амри, цо гьаб гӀаламул халкъи. Гьанчи цоги батӀайс абунани, мулкги малакутин. Гьаб мулк буго, дов малакут буго. Гьединцинги гьел ракӀ, рухӀ, сирру, хафи, ахфа, гьад Аллагьас цолел гьадал латӀаифал, дол дорасан руго дол. ГӀаламул амрисан руго дол. Дол малакутасан руго дол. Аллагьас нилъеда черхалъ рекӀелъун гьанир. Жу рехсезе, жу лъазе, жу рехсезе. Гьелъул бицен нахъа бачӀин, иншаллагь рахман. Гьанже цо рагӀулъ ккараб бицун жо буго. Гьанчи нилъеца абуна, мацӀалъ рехсеялдаса ракӀалъ рехсей эхедан бугин абун. Озохъда кӀиялъул цадахъ рехсани, да, эхедан букӀуна гъоб. Кин букӀаниги, гьаб ракӀалъ рехсей гьалъ цӀикӀкӀун хӀузур бачӀине була. ХӀузур цӀикӀкӀун бачӀине була Аллагьасде, ракӀалъ рехсолев нахъе, дов чи яхӀ бахъула, батӀай пикру нахъе бачахъизе. Гъафлаталде ккечӀо вукӀине. Аллагь рехсез ккани ракӀалъ пикрудалъун, гьеб цинги цоги-цоги пикру нахъе чӀваз ккола гъос. Гьеб цинги хӀузур цӀикӀкӀун бачунеб буго, аслияб жоги хӀузур буго. Доб зикруялдасан бугеб мурад мазкур ругин абун буго. Мазкур сунда абули? Мазкур жиго Аллагьха. Нилъеца зикру бачунеб буго Аллагь ракӀалде щвезе. Аллагьас аскӀор ругел гӀадин рукӀине, Аллагьасул кӀодолъи бихьун, Аллагь вокьун, Аллагьас буго рокьигун, Аллагь кӀодо гьавигун, гьедин Аллагьасе буго гьеб. Зикру бачи. Гьанчи лъабабилеб буцинги зикру пикруялъун бачи. Гьеб кинаб букӀунеб? Пикруялъун зикру гьабулеб зикру буго, муракъабин заман тӀурай тӀаларахъа мехалъ кӀалъал рукӀуна, муракъабатул магӀияти мукӀуна, къалби мукӀуна, рухӀи мукӀуна, сирруин, хафи, ахфаи мукӀуна. Гьеб анлъ муракъаб нилъер гьаниб Дагъистанда. Гьелуцинги я мацӀалъе бутӀа гьечӀо, я ракӀалъе бутӀа гьечӀо. ГӀицӀаб пикруялдалъун Аллагь рехсей буго гьеб. Гьеб буго ищун тӀасияб даражаялъул Аллагь рехсей. Гьелъул хӀакъикъат бицанани, гьадинан божизе бачӀинаро, нилъ гӀадин цо раси гуро чагӀазе щолеб жойищ бугеб, гьеб даража арат ккелалде жо бугеб. Дов тӀахьал гьеб цӀар рехсон буго. Хасго гьеб рехсон буго, сабаб гьадиас, дов Канзул МагӀарифада. Гьебцин нилъеца гьабулеб рабитӀаги гьелде гьоркьоб ккола. РабитӀа гьелде гьоркьоб ккола. Гьанчи цогиясе босанани, ла илагьа иллаллагь абураб рагӀиялъул магӀна букӀуна лъабго батӀаяб. Ла магӀбуда иллаллагь, ла макъсуда иллаллагь, ла мавжуда иллаллагь. Гьале лъабго гӀуна. Гьанже ккел кин ричӀчӀилеб? Лъу магӀна щиб? Ла магӀбуда иллаллагь. Гьав вуго тӀарикъаталъул авалалде лъугьунев чи, гьесие буго гьеб. Ла магӀбуда иллаллагь. МагӀбудин сунда абулеб? МагӀбудин абулеб жиндие лагълъи гьабулеб жоялда. Дов илагьдаха, илагь гьанже абиз бигьилар, астагъфируллагь. Дов гъозие лагълъи гуро нилъ ругел. Нилъ ла илагьа иллаллагьги абун, нилъ Аллагь рехсей дачӀа нилъ. Амма Аллагь нилъеца лагълъи гьабулев Аллагь вуго. Гьанчи Аллагь гурев магӀбуд гьечӀо. Гьеб магӀна гьелда. Аллагь гурев цоги магӀбуд гьечӀо. Гьанчи жиндие лагълъи гьабулев Аллагь гурун гьечӀо. Ла магӀбуда иллаллагь. Гьагъаб магӀна гьелда. Гьанчи дол церен ханчал рукӀанин. Гьанчи гьаб бакӀалда цинги, гьанчи заманалъ щалха ругел. Ханчал гьечӀо гьанир гьанчи заманалъха. Амма гьанчи руго магӀнавиял магӀбудал. ГӀемералго руго гьанчи. Гьел щал гьел кколел, магӀнавиял магӀбудал. Гьел руго нафс буго нилъее, нафс. Санаму акбарин авлалда. Ищун кӀудияб хъанч бугила нилъерго нафсин абун буго. Гьеб аварагас абун буго, гъазаваталъ нахъа рицунел чӀей мехалъ, «РажагӀна минал жигьади сигъари илал жигьадил кибарин» абун. Нилъ нахъруссана гьитӀинаб гъазаваталдаса кӀудияб гъазаваталдейин абун. АсхӀабзабаз гьикъараб мехалъ, я Расулаллагь, кин букӀине гьеб нилъ гьабсагӀат хвалчаца рагъулел чӀвалел ракӀалда рукӀан гури, гьанже нилъ рокъор Мадина унел нилъеда хъизаба тӀаде, гьеб кин бичӀчӀила гьанже гьеб жоян абун, нилъего напсалде гьабулел рагъин абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб нилъего напс чӀоларогоха, напс, хӀалада чӀоларого напс. Напсалъ къваригӀун букӀуна жив ищун кӀудилъун вукӀине, жив ищун бечедав вукӀине, ищун къадру бугев вукӀине, ищун цӀай къав эхеданав, ищун берцинав, ищун гьединав вукӀине къваригӀун букӀуна напсалъе. Цогиял чи, рухӀ цӀа махъаниги, цогиял чияс хун гьеб жо биччазе напс разилъуларо. Напс къваригӀун живго ищун цӀакъав чи вукӀине. Гьеб гьаб тӀарикъаталъ жаниб гьеб бегьуларо, хавулзаби. Гьеб напс къунебиз ккола. ХӀал кӀвараб куцалда напс къунебиз ккола. Живго цоги чиясаса эхедагӀан вихьизе нилъецани бегьуларо. Цо гъосдаса гӀодовегӀанлъун вихьизе кӀолеб гьечӀонани, досдаса эхедагӀанлъунги вихьуге, эхедагӀанлъунниги вихьуге. Амма кӀолеб бугес нахъе муго досдаса гӀодовегӀан вихьа. Гьеб буго ищун бугеб жо гьеб буго. Цоги щиб бугеб? Гьава буго. Гьава щиб гьава? КӀиго батӀа магӀна букӀуна гьава. Цо букӀуна, гьаб букӀуна гьава, воздух магӀна гуро гьава бугеб. ГӀатӀида магӀна, цо къварида магӀна гьелда. ГӀатӀида магӀна гьелда гьавайин абула бокьанщин жоялде. Масала, гьабсагӀат дие бокьун буго цо гьадинги букӀине, гьадинги букӀине, гӀезегӀан берцин рукъ букӀине, къо берцин къай букӀине, гьебмацинги чорхол сахлъи букӀине, гьеб гӀайб жо гуро. Гьанчи абизецинги чӀахӀи-чӀахӀиял берцин машинаб рукӀине, цинги гӀемер жо. Гьаб бокьун буго музыка, концертал, киноял, гьеб гьаб кваназе, гьекъезе, гьаб бокьи, кинаб жо бокьи жиндие. Цо гьеб буго гӀатӀида магӀна напсалъул, гьаваялъул. Гьебги буго цинги чанги чи вукӀуна, гьад хадув вилълъарав. Гьав жиндие бокьа-бокьараб жоялда хадув вилълъарав вукӀуна гӀемерав чи. Цо-цоцул гьединаб жо магӀбудлъун футбол букӀуна. Гьав тӀокӀ-тӀокӀ цо гьалда хадур рукӀун, гьалда хадур чӀун рукӀуна. Цо-цо чи, цо батӀа-батӀа жо хадув чӀун вукӀуна, гьеб магӀбудлъун ккун. Гьеб, гьа. Гьединан жиндие батӀа-батӀаяб жо дуниялалъул жоха бокьи гьеб буго, гьава. Гьанже дуниял бокьи. «رأس كل خطيئة حب الدنيا» абун буго. Щибаб хатӀиатлъул бетӀер дуниял бокьи бугин абун буго. Дуниял бокьи бугьуларо нилъее. Дуниял абураб жо буго, даниатин абураб жо, вачӀараб жо. Жиб гӀодобегӀанаб билиха. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, жинда аскӀобин дуниялалъул къадру букӀаранин, кӀкӀарал кваркьиялъул гӀанси къадаралъ, къадру букӀаран жинда аскӀоб дуниялалъул, жинца капурчияс гьекъетин щветароанав. Гьединцинги дуниял цӀакъ нилъеца толеб жо буго, нилъ гуккулеб жо буго. Дид лъала цо унтарал холев чи вукӀана, гӀемер нижер ахӀулелъулха холелги унтарал чагӀазухъе. Гьанчи жинда вахъин кӀоларо уста. Жив вахъинавин абуна гъос, гьавун вахъине. Гъордесан къватӀив валагьана гъов. Дова цо къватӀги цо рукъалда бихьун аха, къватӀив вужаб хиларищха. Дова цинги гьадин тӀокӀун абун цинда чияс гукканил гьажу дуниялалъин абун. Вегезевил живин абун, вегезевуна, тӀокӀ ванхъичӀо хвана. Нихьурса дуниял ахиратда жив кантӀан гьагъав чи унго-унго куцада жив гуккаралъе. Гьагъадин гуккул дуниялалъ. Ахираталда, ахират буго абадияб рукъ. Жиндир лъугӀел гьечӀеб буго ахират. ЦӀа чӀахӀи-чӀахӀиял лъугьа-бахъинал жаниб лъугьине буго ахират. Нилъер рухӀ бахъизе буго, хабал гӀазаб букӀине буго, хабал цинги, хабал нагӀбазе букӀине, нигӀматги букӀине буго, къиямас къо чӀезе буго, гӀемерал жал рихьизе руго нилъеда. Доб къиямас къоялъ абулила гӀадамазда, нужеца дуниялалда кигӀан мех барабин абун. Цо 60 сон чияс жаваб кьолила, цо къо баматилинха, бащдаб къо баматилин абун кколин, гьединаб бамун тӀокӀ баматиларин абун. Гьошай, гъода хадув гъуса бихьараб щивелъул, гӀакъуб къварилъилъул, де борцанани, дуниял букӀаруцинги цо къодго машилчӀи гъуса цебе. Гьединаб жо буцин гьаб дуниял. Нилъеда гӀолохъабазда ракӀ ккезе бегьула гьадин рукӀун чагӀи жалин ан, вала рукӀунаро халзаби. ТӀаса уна гӀолохъанлъи. Цо ччугӀа кин кӀолар нилъеда кквезе. Гьагъадин кквезе кӀвечӀо борчӀун кодоса заман. Нахъ балагьил батула, рас хъахӀлъулеб батула, чаз гӀемлъулеб батула. Цониги гьанив гӀолохъан хутӀарчи гьечӀо, цониги гьанив хвечӀо хутӀарчи гьечӀо, гьаб дуниял нилъеца толеб жо буго. Нилъеца гьаниб, الدنيا مزرعة الآخرة абун буго. Гьаб бугин ахираталъе бекьизе хур. Гьаниб бугебго хӀаракат гьабун къваригӀун буго щибизе? Аллагь разияб гӀамал гьабизе, гӀицӀав Аллагьасул гӀамал гьабизе. Гьедин гӀамал гьабулго нилъеца инавуни, гьадинги ун гьаб, гьадинги ун гьаб. Нилъеца гӀамал гьабичӀони ун, гьабичӀони гьабуни ун гьаб. КигӀан бергьараб букӀин гьев чи цинги, жиндир гьаб гьадинги ун гьаб дуниялалъул къоял Аллагь рази гӀамал гьабулго инарунани. Гьев Аллагьас цеве вахъанани, кан талихӀ бичӀчӀуг гьев? Абадиялъул рокъов ине вуго Аллагьас цеве. Гьедин дагьал цо кантӀизе, дагьал уриз къваригӀун буго, гӀодор ччазе къваригӀун буго. Гьанже цоги буго, риясат бокьи бугоха, цо чи цо бетӀерлъун вукӀине, хӀакимлъун вукӀине къваригӀунги букӀун гьаб нилъер ахирзаман хасго буго гьеб жо гьанже ваккун. Гьеб меха, жал депутатал къваригӀун букӀун дуе, депутат жал хӀакимзабилъун къваригӀун букӀуна, жибго рекерал цин гьеб жо хадуб, жив рекер гӀоларо, жидер гӀагарлъи бекезабула. Гьеб меха, я гьелда хадуб харжабул гӀемераб гӀарцал, гӀемер жи щугьа гьабула. Гьеб меха, гьаб хӀуббу риясатин абун жеб жо, цӀакъ какаржо халзаб жо, кутад какаржо буго. Гьединал жал руго, ла магӀбуда иллаллагьин абула, гьединцин лъеца жиндие Аллагь вуголав цохӀо магӀбуд. Аллагьас гьабсул лъеца лагълъи, хутӀарал жал, лъеца абуна чади жо абиула. Ва гьел жал дус рехсар жалин, ва тӀагу лагълъи гьаб жо гургурин гьелин абулин, гьагъа лагълъи гьаб жалазда рачун вугъол. Лагълъи гьаб жалазде рачун вугъол. Жидер квешлъиялъул хъвалагьун. Жидер бугеб зараралъул хъвалагьун. Уле. Гьанчи гьав вукӀана нилъер тӀарикъаталъул авалдуго чи. Гьасие букӀана ла илагьа иллаллагь абураб рагӀаб жаниб магӀна ла магӀбуда иллаллагьин абураб. Гьанчи вачӀин нилъеца кӀиявилев тӀарикъаталъул цо бакьулъ гӀадин вугев чи. Гьесие дол рагӀаб жаниб кинаб магӀна бугеб? Ла илагьа иллаллагьин абураб рагӀаб жаниб гъосие магӀна буго ла макъсуда иллаллагьин абураб. Гьелъул магӀна щиб? Макъсудин сун абулеб? Нилъеца абула, къасд лъуна дицайин абун. Мисал, къасд лъуна дица росулъ ине, къасд лъуна дица Анжи МахӀачхъалалъ ине, къасд лъуна дица кваназе, гьекъе, къасд нилъеца абулеб жо. Макъсуд буго жиб къасд лъураб жо. Жинде къасд лъураб жо буго макъсуд. Гьанчи гьев тӀарикъаталъул дав жанивегӀан отарав чи, ана, тана цо дагьаб заман, ругьун тан тӀаралъ вугел гьарун, вакьулъ щолев вуго вакьулъ, гьав чи цинги, гьасул батӀаяб мурад гьечӀо, гӀицӀа Аллагь рази гьаве гуреб. Аллагьас гӀоло буго кинабго жо. Гьанчи бердалъ тӀад вахъана. Бердалъ тӀад вахъунаго, гьас ретӀел ретӀана. Щибизин абун ретӀел ретӀунеб? РетӀел ретӀана гьас, Аллагьас гӀибадат гьабизе лъугьунин абун. Жинда черх бахчизабулин абун. Как ретӀел ретӀун гурго бан бегьуларлъун абун. Какил шартӀ асан цо бугелъун черх бахчун букӀи. Гьанчи ретӀел ретӀана гьас квачалдаса цӀолоса черх цӀунизин абун. Гьелин цӀуничӀого гӀибадат гьабун жаларго Аллагьасе. Аслияб лъун бугеб жо гьасул мурад буго гӀибадат гьаби. ТӀокӀаб жо гьасда бихьуларо, тӀокӀаб жо гьасие гьечӀо. Аслияб буго гӀибадат гьаби, Аллагьасе гӀибадат гьаби буго. Гьагъалъе мутӀигӀ гьабун буго гьас кинаб жо. Аллагьас гьабул гӀибадаталъе мутӀигӀ гьабун буго. Гьанчи каки чуран как бана, ругьал как бана, гьанчи цо замансан тӀарикъат вижалги гьаруна, кваназе лъугьана. Гьасул квандасан къасд буго, Аллагьасе лагълъи гьабиялъе гӀоло черхалъе хӀал букӀинаби. КваначӀунани жакъаги, метерги, сесиги кваначӀуни гӀодор ккола гури. Нилъер тӀадаб буго паризан гӀуж гьабизеги. Аллагьас гӀоло, Аллагьас гӀоло. Жинди жуго чияда ккечӀо вукӀинеги, жиндир хъизан чияда ккечӀо вукӀинеги. Париза магӀишат гьаби буго тӀадаб щивав чиясда. Гьагъаб гӀилму цӀалиб буго эхедгӀан жо. ГӀилму цӀалиялъул бицин ккани къаси сордо гӀеларо. ГӀилму хал бицин ккани. Амма халзаб гӀилму цевесеб буго париза магӀишат тӀалаб гьаби. Масала, лъималги ругони, хъизанги бугони, ракъуца гъолги хвезе тӀамун, гӀилму цӀал дунгин абун ругъи рехун тун гӀилму цӀалин чи бегьуларо. Бегьуларли, цин тӀоцебе чӀезе ккола жиндир хъизан лъималазе квана гьекъей жо. Жиндие квана гьекъей чӀезе ккола гъоз. Гьанчи регӀани, гьеб, алхӀамдулиллагь, гьеб гӀилму цӀал нухуси. Гьагъадан тӀада жо буго нилъеца магӀишат тӀалаб гьаби. Гьанчи гьагъа магӀишат тӀалаб гьабиялъе гӀологи, Аллагьас гӀибадат гьабиялъе гӀологи, черхалда хӀал букӀиниялъе гӀоло кваналев дун, гьагъа нияталда. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьадинаб хӀадис буго: «Иннамал аъмалу бинниятин» абураб. Гьеб щибаб бакӀалъул, щибаб бакӀалъул лъеца ният бацӀцӀа гьабизе ккола. Аллагьас гӀоло, Аллагьас гӀоло, Аллагьас гӀоло. Гьагъа магӀна щиб жо гьелъулъ, щиб жо буссинабил гьалде, гьанив хусурил гьаб буссинабил гьалде, гьанив хусурил гьаб буссинабил гьалде. Аллагьас гӀоло гӀибадаталъе гӀолоин абун. Мисалалъе, лъеца ретӀел ретӀана бицанчи, кваназе кванан гьединан, Аллагьас гӀоло черхалда хӀал букӀине, Аллагьас лагълъи гьабизе. Гьанчи магӀишат тӀалабизе ана, гӀицӀаб Аллагьас гӀоло, гьагъаб нияталда, щибаб къоялъ, къватӀив лъугьун мехалъ, кутакалда рекъараб чияс абизе, дица ният гьабуна, дида тӀад парзлъун лъураб, хӀалалаб бацӀцӀадаб магӀишат тӀалаб гьабизе ине, Аллагьас гӀоло. Гьагъаб ният гьечӀин гъо хӀал лъун мехалъ. ЦӀалул чи вугонани, дица ният гьабуна Аллагьас гӀоло гӀилму цӀализе ине. ГӀицӀав Аллагьас гӀоло. Аллагьас лагълъи гьабизе гӀоло. Гьеб кин гьеб лагълъи гьабизе лъайзе гӀоло. Дидагоги лъайзе, дица лъаларизе малъизеги букӀине. Гьагъа ниятан гӀилму цӀализе. Цоги кебакӀалдагиха, масала, цо чияс къваригӀел тӀубазе ин Аллагьас гӀоло. Цо чи гьадин буго, цо чияс цо чияс къваригӀел тӀубаларила, Аллагьас гьав чияс къваригӀел тӀубан гурого. КигӀан заманалъ гьав чи вугони, цо чияс къваригӀел тӀубалев, гьагъадан заманалъ Аллагьасул къваригӀел тӀубалев вукӀунила. Гьагъа динаб хӀадис буго. Гьединанцинги кебакӀалдаги щиб жо нилъеца гьабулугониги, мисал, цо чи хвана, зигаратлъи ин руго. Дун ин руго зигаратлъи гӀицӀ Аллагьасул гӀоло. Щай ункъо къоялъ тазия лъезеги буго, гъоб чагӀазда зигара бес суннатаб жоги буго. Гьагъаб Аллагьасул гӀоло суннатаб зигара бес ин руго дун абун. Гьагъа ният гьабил чияс. РакӀалъ гьабизе лъугьун, мацӀалъ гьабил, ракӀалъ гьабизе букӀине. Гьедин ине зигара базе. Цоги щиб гӀел, гьанчи, чӀужу ячун вугони, гьеб жо чорохго буго гьанлъи заманалъха. Цо, алхӀамдулиллагь, цо мавлид гьабулев тӀубалев вуго. Гьаб мавлид гьабулев гьедха, васа чӀужу ячун бада. ГӀадамал ахӀизе суннатаб бугеха. Амма ахӀабад ине муаккад суннат бугеб. Муаккад суннат бугеб. Гьанчи, амма гьедин муаккада суннат нахъ чӀола, доба жаниб хӀарам жо букӀиялъ, доба жаниб гӀаракъи букӀиялъ, доба жаниб ихтилату рижали бинисаин букӀун цо бихьинал руччаби цо жорогъурун рукӀиялъ, гьеб гьадин цо кьурдиялъ, аракъсу бил ижмаи хӀарамун амуго. Кьурди кинал рекъон хӀарам бугин абун. Гьагъад нахъ чӀола гьедин жо рукӀи. Амма гьеб гьечӀеб мавлид бугони, авараг веццун, аварагасан цо бицун, гьеб ахӀул мавлид бугон кутакалъ лъикӀ. Гьедин бад ине суннатаб буго. АхӀизе суннатаб буго, ине муаккада суннатаб буго. Муаккада суннатаб буго, нилъер ункъо как букӀуна, къаде каки, бакъани каки, боли каки. Гьаб тӀоцебесеб аттахӀият буго, париза гургъу бугеб, муаккада суннатин. Нилъее гъо парият бачӀун букӀуна. Гьале гьагъал парият бачӀарабха суннатасеги борчӀараб, парзги бахинчӀеб. Гьагъадаб гьоркьоб даража бугеб муаккада суннат. Гьедин жо буго ине. Гьагъа ният гьабила чияс дов унаго. Гьагъа жинцаб нияталда рекъон гьасие гӀамал Аллагьас ажру букӀун цинги, мухь букӀуна. Аварагасул хӀадис буго, гьаб жо кида чӀваз ккола. «Иннамал аъмалу бинниятин» абураб хӀадис. Даим ракӀалде чӀваз ккола. Гьалда рекъон цинги бачин кинаб буго. Цоги кире киб къватӀив лъугьаниги, гьаб дун къватӀив лъугьана Аллагьасе гӀоло. Гьагъа мурад букӀина. БатӀа мурад букӀина. Гьев чиясе буцинги, ла макъсуда иллаллагь. Жинца ретӀунеб ретӀелги, жинца кванел кванилги, жинца гьабулеб магӀишаталъулги, жинца гьабулеб щибаб жоялъул гьазул батӀаяб мурад гьечӀо Аллагьлъи гуреб. Кинабго буссинаб Аллагьасул гӀибадаталде. Кинабго буссинабуна Аллагьасул гӀибадаталде. Гьагъаб гӀурулъ чвахъизабуна щибаб лъар. Доб нилъер букӀуна, магӀарухъ гьечӀин букӀуна, гьанисан цо лъар чвахула, гьанисан цоги лъар чвахула, гьанисан цоги лъар чвахула, гьанцо замасан гӀурулъун цинги. Гьагъа гьадин гьас щиб жиндирго гӀамал гьада гӀурулъ чвахизабила. Гьагъа Аллагьасе гӀолойин абун, гьабур нияталда санде къумат ун хӀалал. Гьелъ гьав бергьун цинги. Ахирисеб буцинги, ахират, тӀарикъаталъул ахиралда гӀадин щварав чияс уже лъугӀар дой тӀогьи вахана гьав. Гьав чияс буцинги, ла мавжуда иллаллагь бугас яси. Ла мавжуда иллаллагь. Мавжуд. Жиб батараб жо бугин мавжудха. Гьеб гьечӀо Аллагь гуревин абун. Гьаб кин бичӀчӀили? Ва батан бугур гьале, нилъер гьале машгит батана, гьале гьаб тӀехь буган батун буго, гьаги батун буго, гьемацинги, гьале нуж руго, дун вуго, гьаб халича буго, гьаб щай букӀун бугур гьалин абилецинги. Гъодо чиясе Аллагь гурев гьечӀо. Гьаб кин, гьелде кин рачӀунел? Гьелде лъала хӀуканго гьаб дуниял бижиялде Аллагь вукӀалъи. Аллагьасе авал гьечӀелъи. Аллагьасе авалги гьечӀеб, Аллагьасе ахирги гьечӀеб. Нахъеяб жоялъе авалги ахирги бугеб. Сордо-къо босаниги, гъветӀ-хвер босаниги, инсанас гӀумру босаниги, щиб жо босаниги, щибаб авалги букӀуна, ахирги букӀуна. Авал букӀуна, ахир букӀуна, авал букӀуна, ахир букӀуна. Нилъ гьалда ругьунлъун руго. Амма Аллагьасе нилъеца нилъего гӀакълу гьалде буссинабиз ккола, нилъедаго ругьун гьабиз ккола, Аллагьасе авал гьечӀин абураб жоялде. Гьаб жо нилъее мухӀканлъун ккола рекӀелъ. ЧӀараб, ракӀ чӀараб жо букӀун ккола, Аллагьас авал гьечӀин абураб жо. Гьедин Аллагьас ахир гьечӀин абураб жо ккола рекӀелъ чӀараб. Гьев нилъеца нилъ куцузе ккола. Дов хур бекьулев щварав чияс, дов хур жиндирго рак бала, лъим бачун бажарулеб бугонани, сверун къала, гьеб бекьула, газа кӀутӀула, къачӀала гьабула, гьагъадин нилъеца нилъго къачӀазе ккола, тӀаде лъун къачӀазе ккола нилъеца нилъго, гьагъадин игӀтикъадал чӀезе ккола. Гьелъул цо-цо бакӀал рукӀуна. ИгӀтикъадиял жалха, цӀакъ щулиял жалха, гьаниб щиб жагьлъи бегьуларо. Щибниги жагьлъи бегьуларо. Усуланиги авлазда, игӀтикъадиял жалниги авлазда. Гьаниб жагьлъи бегьуларо кигӀандабги. ФуругӀил алгъуцинги цоги, цо каки чуриб мех букӀа, цо как балеб букӀа, цо суннат как букӀа, цо дагьаб жагьлъи Аллагь тӀасалъугьин нижеса. Амма гьагъал жанир ругьа игӀтикъадиялдаса гьал цӀакъ цӀур ругин кколел. Гьаниб цӀа дагьаб рехи чи гъоркье рехула. Гьединан цинги, гьав чиясул нилъее авалияв Аллагь вукӀанаха гурищ. Гьанже Аллагьас бижана бугоцин хутӀарщин жо. Аллагьас бижараб буго хутӀарщинаб. Зобги ракьги, бакъги моцӀги, дуниялги ахиратги, гьаб дуниял зоб ракь гьоркьоб щин жоги, дуниялги нилъги кин Аллагьас бижараб буго нилъ, рижарал. РукӀинчӀеб гӀадаб рукӀинаро Аллагьас нилъ. Нилъ гьанир рукӀине гьечӀо, нилъ хвезе руго. Амма Аллагь хвезе гьечӀо, хутӀизе вуго. Гьединаб къагӀидаялъул букӀун дов чиясе гьанчи гьавцинги вугевго Аллагь вугехун, гъосда рекӀелъ Аллагь гун гьечӀо. Аллагьасул паналъунго. РакӀалъ кивехун аниги гъосда тӀоцебе берчӀвалго, цин дов чи берчӀвал, дов чи вихьула гъосда, цин Аллагь вихьула гъосда цеве. Гьанчи Аллагь вижарав гъовгуцин гьасие. Гьанчи цоги цо рукъ бугони, рукъалда берчӀвал бугони, гьасие рукъ гьечӀо, цин Аллагь вуго. Цин Аллагьас бижиб рукъ буго гъоб. ГъветӀоро хьединго, цин Аллагь вуго цеве, рекӀелъ тӀокӀаб паналъун рекӀелъ Аллагьасулъ. ТӀокӀаб пикру гьечӀо Аллагь гурасул рекӀелъ. Гьеб щибаб тӀайибцин гьасие кӀиабизе буго, кӀиабизе. Цин тӀоце Аллагьги вукӀун рекӀелъгун. Гьанчи гьакӀ кӀиабизе цинги Аллагьас вижизе бурониги, Аллагьас цебе гьадин бахъулниги, хутӀараб жо Аллагьас нух тӀадкъун кинаб лъахъулеб. Амма аслияб цинги, гьадаб рекӀелъ бухӀулеб, паналъараб жо рекӀелъ Аллагь госул. Ватги Аллагьасул гурун гьечӀо аси. Гьединаб къагӀида букӀуна, дой рахарал чагӀазул нилъеца жидер хӀакъалъулъ бицани, нилъее баракат щведалда нилъер хьул буго чагӀазул. БукӀун гьедин къагӀида. Гьанчи цоги Аллагьас хӀакъалъулъ бицунеб, нилъеца цо гьадин бицун лъикӀ. Цо Аллагьасул сипат гьарицун лъикӀ. Нилъер кӀудиясул, къаддасаллагьу сиррагьу, доб тӀехьалда руго МажмугӀатул фаваидалда, Аллагьас руго кӀиго батӀа-батӀа сипатал. Гьеб мехалъ, значит, Аллагьас хӀакъалъулъ бицен ккун буго, цо дагьаб тӀубараб букӀине цо хӀакъалъулъ лъайи, бицин кӀиго батӀа рукӀун сипат Аллагьасул. Цо рукӀуна субутиял, цо букӀуна салбиял. Гьел щиб субутиял сунда абулеб? Субутиял абула къвакӀун чӀаразда. КъвакӀун чӀо тӀаса унищ хер рукӀунел, суал бачӀина. Гьадин рикӀкӀин кколаго. Субутиял суал тӀоцебесеб буго, субутиял сипатасан чӀагояв вукӀи. Аллагь чӀагояв вуго. Аллагь чӀагояв вуго, Аллагь. Гьанже нужеца абила, нилъги чӀагоял ругорин. Оле хварал чагӀи дура хабар рукъун ругин. Оле гьанже ккун нилъ чӀагоял ругин. Амма нилъер гьаб чӀаголъи букӀунарха, нилъер буго тӀаса унеб жо, нилъер тӀад чӀоларо чӀаголъи, нилъ хола. Аллагьасдаса гьеб сипат тӀаса унаро. ЧӀагояв вукӀине вукӀан Аллагь, гьанчи чӀагояв вуго Аллагь, кидаго чӀаго вукӀине вуго Аллагь, лъугӀел гьечӀого. Аллагьас тӀаса унаро гьеб сипат чӀагояв вукӀи, нилъедаса тӀаса уна. Гьанчи ирадатин абун букӀун цоги. Ирадат магӀна щиб? Бокьи буго. Аллагьас жиндие букӀине бокьун гьабун гьаб кинаб гьав кавнин Аллагьас бугищинаб жо гьадин къагӀидаялъ. Цола Аллагьас бокьана бакъ, гьагъадин гвангъараб, гургинаб, гьагъадинаб, жинца хинлъиги кьолеб, канлъиги кьолеб, гьагъадин гьабун букӀине бокьана Аллагьасе, гьагъадин гьабуна согъо. Гъосда кӀолаан гъоб ункъукӀин гьабизе, цо чи какара гьабизе, я цо форма гьечӀеб жо гьабизе кӀолаан Аллагьасда. Амма гъосие гьагъадин гьабун бокьана гъоб, гьагъадин гьабуна согъо. Аллагьас инсан вижана гьадин нилъ рижун хӀалха. Аллагьас кӀолаан нилъер лъабго ункъо бер гьабизе кӀолаан. Лъабго ункъо квер гьабизе, цо бокьараб кӀолаан Аллагьасда. Гьеб, амма Аллагьас гьадин букӀин бокьана. Гьанилъе гьелда рекъонцин кинаб жо, бугебщинаб жо, гьаб гьадин буго, Аллагьасе гьадин букӀин бокьун. Гьеле ирадат. Гьанчи нужеца азбиола, нижеги бугин, гьаб ират нижеги бугин азбиола. Масала, гьаб хъахӀаб бокьуни, гьаб чӀегӀераб бокьунин, цо щиб бокьун жо букӀуна. Масала, цо квен бокьуларо, цоги батӀа квен бокьунин абила. Дамакъа ират нилъерги бугин. Гьеб нилъер гьаб тӀаса уна, нилъ унтула, нилъ хола, Аллагьасда тӀаса унаро. Гьа, ирадат бугевлъун Аллагь даима вуго. Жинди бокьараб жо бокьараб хъи гьабулевлъун вукӀи, гьагъа сипат Аллагьас тӀаса унаро. Субутияб буго, къвакӀун чӀараб Аллагь тӀад. Гьанчи къудрат буго хадусеб. Къудрат буго, щиб жо къудрат абулеб? ХӀалкӀолъи буго Аллагьасул. Бергьараб хӀалкӀолъи буго Аллагь вуго. Гьеб жиндие бокьараб жо лъугьине кканани, Къуръан буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, кун фаякун абун. Кафалда нун гьоркьоб бугила Аллагьас лъугьин бокьараб жо. Кафалда нун гьоркьоб. Кун абураб гӀолила Аллагьасе. Ва мун гьадин лъугьайин абизеха. Мун гьадин яб лъун лъугьа мун цо бокьараб жо гъоси. Гьагъад лъугьунел гъоб. ГьечӀеб аж букӀине кӀола Аллагьасда. Бугеб жо бокьухъ сверизе кӀола Аллагьасда. ЧӀаго хвезе, хвезе чӀаго бизе. Гьеб кинаб жо гьадин бокьухъ бокьараб жо бокьухъ гьабизе. Гьединаб къудрат буго БетӀергьан вуго. Гьанже масала, цо къудрат нилъеги бугин дамакъабин абун. Щин ан, нилъер тӀаде бахъи къотӀилаб жо, гӀодов щад кӀола, цо гьадин эхед бохи, цоги цо гьабиз кӀола нилъер, къудрат нилъер дамакъаниги. Амма нилъер тӀаса уна гьаб, нилъ хола тӀаса уна, Аллагьас тӀаса унаро, абадияв вуго Аллагьас къудрат букӀин. Гьагъадинги буго цинги рагӀулев вукӀиги, гьагъадин буго цинги бихьулев вукӀиги, гьагъадин буго цинги гӀилму бугев вукӀиги, гьагъадин буго калам бугев вукӀиги, гьагъаб сипат, гьагъаб дис бицараб къагӀидалда гьагъаб росиги. Гьел нилъеца кин гьанже хӀадисана, Аллагьас ругел кинал сипатал? Субутиял сипатал, къвакӀун чӀарал, тӀаса унарел сипатал. Гьанже цоги руго салбиятал абурал цоги сипатал. Гьал кин рукӀунел? Салбиятал абурал магӀна буцинги, тӀаса чӀукӀун унебин абу. Аллагьасда гурго тӀаса чӀукӀун унеб. Гъотлъул дандияб тӀаса чӀукӀараб букӀунеб. Дандиялда зидин абураб. Зид, дандияб. Доб тӀаса чӀукӀараб буго. Кин бичӀчӀилеб жо, магӀна щиб? Гьанже Аллагь цо вугев вуго Аллагь. Гьанже цоги буго салбиятал абурал цоги сипатал. Гьал кин рукӀунел? Салбиятал абурал магӀна буцинги, тӀаса чӀукӀун унебин абун. Аллагьасда гургъу тӀаса чӀукӀун унеб. Гъотлъул дандиеби тӀаса чӀукӀар букӀунеб. Дандиялда зидин аб гӀарабаз. Зид, дандияб. Доб тӀаса чӀукӀар буго. Кин бичӀчӀилеб жо, магӀна щиб? Гьанчи Аллагь цо вугев вуго Аллагь. ЦохӀо вугев вуго Аллагь. Гьанчи цо нилъеца цо босанани, кӀигоясда махъ жо уже рикӀкӀенал ккола цинги гьаб. КӀиго, лъабго, ункъо, щуго рикӀкӀен буганчи уже. КӀигоясда махъ рикӀкӀенал дутӀаб ккола. Аллагьасе рикӀкӀен гьечӀо. РикӀкӀен букӀи. Цоялда дандие буго рикӀкӀен букӀи. Цо буго, цо бугеб жо. Цоялда дандие буго рикӀкӀен букӀи. Гьагъаб дандияб нахъ чӀвараб буго. ТӀаса чӀукӀизе буреб буго. Аллагь цо вуго. РикӀкӀен нахъ чӀвараб буго. ТӀаса чӀукӀизе буреб буго. ЛъикӀ. Гьанчи Аллагь вуго цевегосев, лъисан дарсан абиги абуна, къидамин абула. Цевегосев вукӀи. Жинди авал гьечӀев вуго Аллагь. Гьанчи гьагъадинулъун гьечӀев вукӀи, нахъа вачӀарав, тӀаде вачӀарав вукӀи, гьаб нахъ чӀвараб буго. Нахъ чӀвараб буго. Цевегосев, Аллагьасда цеве щиб жо бунчӀо. Аллагьасда цебе щиб жо бунчӀо. Аллагь вукӀан тӀоцеве. Живго вукӀан Аллагь тӀоцеве. Гьанчи бокьа мусицинги жив лъайзе, махлукъ бижизе. Жив лагълъи бизе, махлукъ бижизе. Гьанчи бакъаин абун цоги букӀуна. Нахъа хутӀулев вуго Аллагь. Киналги гӀадамал, кин хвезе руго, яма, чан гьадин жо ккезе буго, тул лъал ккезе хин бущи жо, Аллагь нахъа хутӀулев вуго, кисги Аллагь нахъа хутӀарав вуго, абади абади Аллагь нахъа хутӀарав вуго. Бакъа бугев. Гьанчи ал-къияму би нафсигьин абун. Живго жиндаго чӀварав вуго Аллагь. Сундениги лъидин хӀажалъуларев вуго Аллагь. Амма Аллагь тун нахъияб, щинаб жо Аллагьасе хӀажалъула. ЧӀагояб букӀа, чӀаго гуреб букӀа, гьема, гӀадан вукӀа, хӀайван вукӀа, гьема, кин мугӀру, хер, хурдул вукӀа, рохьал вукӀа, ралъадал рукӀа, гьоб, кинаб жо Аллагьасе хӀажалъула. Амма Аллагь живго сун хӀажалъуларо. Гьаб Аллагьасул ал-къиям би нафсин абур сипат. Гьанчи ал-мухалафату лил хӀавадисин абун цинги. Гьанчи Аллагьас хилиплъи гьабула тӀаде бачӀараб жоялде. Гьалъул магӀна щиб? ТӀаде бачӀараб жоял махлукъ жоялдеха. Аллагь релълъарав гьечӀо сунданиги. Сунданиги Аллагь релълъарав гьечӀо. Аллагьасехун релълъенлъи гьабуларо щибниги жоялъ. Лайса камислигьи шайъун. ГьечӀо Аллагьасда релълъараб щибниги жо. Гьедин, цо батӀа кӀанцӀун чӀарав, сундуго релълъенлъи гьабуларев, я жинца сун релълъенлъи гьабуларев, я жинца сун релълъенлъи гьабуларев, батӀа кӀанцӀун чӀарав цохӀо вугев вуго АлтӀадин Аллагь. Гьагъадинаб къайдаялъул цо нилъер рекӀелъ игӀтикъадал рукӀин ккола Аллагьасул рахъалъ. Гьединал Аллагь рехсей буго, хал бузеби. Гьедин кколъ рехсей букӀина Аллагьас цебе къиматил даража бугеб Аллагь рехсейлъун. Гьанже цо кӀиго хӀадис цӀализе бокьун буго. Абу СагӀид Худрийин аб чияс абулеб буго, разияллагьу гӀангьу, ан Расулуллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьикъанин: «Айюл гӀибади афзалу даражатан гӀиндаллагьи тагӀала явмал къиямати?» Щалин ругел гьел къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере ищун даража эхедегӀан лагъзалин абун гьикъанин аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абунила: «Аззакируналлагьа касиран». Аллагь гӀемер рехсол чагӀи ругел гьелин абун. Дов нилъеца рехсарал чагӀи рукӀинчӀищ, тӀарикъаталъул тӀараде щварал, гьа, нилъеца жал рехсеялъул нилъее баракат щвезелъун нилъеца рехсолин аб чагӀи, дов Аллагь вуго рекӀелъ, гӀащикълъун вуго Аллагьасул, тӀокӀ жо гьечӀо рекӀелъ, щибаб жо бер чӀваларо, цин Аллагь ракӀалда вукӀун гурого. Цин Аллагьас бер чӀвалеб щиб жо кӀиабилеб буго гьесие, Аллагьги вукӀун. Гьеб гьагъадин Аллагь рехсолев чи хагъав. Гьев къиматиял вугила Аллагьасда цере гӀемер Аллагьас рехсарал чагӀи. Къулту, я Расулаллагь, абулеб буго, ва минал гъази фи сабилиллагьи гӀазза ва жалла. Гьединав чи Аллагьасда цеве гӀемер, Аллагь гӀемер рехсолев чи. Гьанже гъодин гурони кӀиабилелъул ин рукӀин ихтиярги буго гьагъаб рагӀиял жанирха. Лъез кӀиабилеб, лъел рукӀана мутавасситал. Гьеб Аллагь гӀемер рехсол чагӀи. Гьанчи Аллагьасе гӀоло гъазаваталдеги ун, гьенив чӀварав чи вугонани, гьесдасаги хириял ругел гьел гӀемер рехсол чагӀи гьикъун буго. Гьеб къвала аварагас абулеб буго: «Лав зараба бисайфигьи фил куффари вал мушрикин». Чи жинца кьабулав ккол капурзабазда жиндирго хвалчен, хӀатта янкасир, бекун инегӀан. Ва яхтазиба, живги бидуц велъигӀан. Гьеб мехалъги لكان الذاكرون الله أفضل منه. Гьеб мехалъги Аллагь рехсолел, гӀемер рехсолел чагӀи руго, гьесдаса къиматал эхедан даражалъул рахъалъ. Гьеле аварагасул рагӀаби. Гьаб, жиб гъоб тӀехь босила эца, дагу жо дуцо рекӀелъ торел мукӀине, гьаб, тӀехьаса босар жо буго гьаб. Гьема? Цоги буго гьадин хӀадисги. Гьагъадур рилълъар хӀадис буган чабха. Гъо гӀадин магӀнаялъул хӀадис буго гьаб. Цо дагьаб тӀайси бугани. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم؟ Аварагас абулеб буго, гьес жинца нуж кантӀизарилищин, гьес цо бицинищин жинца нужеда, цо нужер гӀамалазул ишшун лъикӀал щалали, кин гӀамал нужер ишшун лъикӀалали. وأزكاها عند مليككم. Ва нужер маликас аскӀор, ай, нужер БетӀергьанас Аллагьас аскӀор нуж цӀикӀкӀун рацӀцӀа гьарулелги, щал гӀамал гьарулел бицинищин. وأرفعها في درجاتكم, гьединго нуж, нужерго даражалъулъ эхед рохизарулелги. وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة. Ва гьединго хирияб бугеб гьеб гӀамал, нужеца садакъаде месед гӀарац кьуниги. وخير لكم من أن تلقوا عدوكم, ва гьединго нужее лъикӀаб, нужеца данде чӀвани нужеде, нужер тушман, ай капурзабиха, فتضربوا أعناقهم. Гьанчи нужеца дуда кьабулеб буго хвалчен, нужер кьабулеб хвалчен. Гьедин гъазаваталда ккарал нужги гьагъадин гӀамалдасаги нужее лъикӀаб гӀамал бицинищин щибалин абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. قالوا, доз абулеб буго, بلى يا رسول الله абун. Бице, я Расулаллагь абун. قال, аварагас абулеб буго, ذكر الله تعالى. Гьеб буго Аллагь рехсейин абулеб буго. Гьагъан лъеца церехун рихсаращин гӀамаладаса цӀикӀкӀун нужее пайда бугеб, нужее эхедгӀан гьарулеб, нужее гьедин нуж далалат рахъ эхедахъин гьарулеб, нужее лъикӀалъун бугеб гьеб гӀамал щин абуни, гьеб Аллагь рехсей бугила. Аллагьас тавфикъ кьеха, хавзаби, гьединаб Аллагь рехсеялъ, Аллагь рехсезе. Аллагь тавфикъ кьеха, я Аллагь. Жеги диг. Гьалда лъугӀител. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.